D'accord. Donc فاش كنهضروا على les bases de données, ça y est. Donc كنهضروا على les bases de données، قلنا les bases de données en arabe قاعدة بيانات او لا قاعدة معلومات، ça y est. Donc بالنسبة les bases de données، c'est un élément اللي ولا essentiel او لا مهم actuellement. Donc les bases de données كيتستعملوا في بزاف ديال les domaines، الا ما قلنا كاع les domaines. Donc l'exemple le plus simple الا بغينا نفهموا les bases de données هو داك le répertoire ديال التليفون ديالكم اللي هضرنا عليه. Donc بالنسبة le répertoire téléphonique، c'est un élément اللي فيه واحد l'ensemble ديال les informations classées selon des catégories. يعني شنو كنقصدوا بهذا الشيء؟ مثلا فاش نقول le répertoire téléphonique، عندي le nom، عندي numéro التليفون، عندي الايميل، عندي l'adresse، عندي دابا les smartphones ولا فيهم هاد les informations كاملين. Donc انا فاش كندخل دوك les informations كنعمر واحد la base de données. Donc هاد la base de données elle est accessible، يعني يمكن لي ندخل لها من بعد، وهاد la base de données يمكن لي ن modifier فيها، يعني ن modifier les données ديالها، وهاد la base de données يمكن لي ن supprimer les informations منها. Donc répertoire التليفون تيمكن لي نجبد واحد السمية ونبدل داكشي اللي فيها، ويمكن لي نمسحها، ويمكن لي نعاود ندخل سميه اخرى. صافي، هاد les rectifications كاملين تيمكن لي نديرهم على une base de données، ça y est. Donc فاش كنهضروا على les bases de données، كاين des logiciels او des applications او des programmes qui sont spécialisés في les bases de données. Donc كاع les logiciels اللي كيديروا la manipulation ديال les bases de données، on les appelle les SGBD، système de gestion de base de données، ça y est. يعني اي logiciel كيدير كيخدم على les bases de données تنكلاسيوه في هاد la catégorie ديال les SGBD. Donc بالنسبة les logiciels de base de données، كاين بزاف les logiciels de base de données. الا خدينا l'exemple ديال مايكروسوفت، كاين Access، عندنا Oracle، عندنا les SQL، عندنا بالنسبة les anciennes versions عندنا DBase، ainsi de suite. Donc كاين بزاف les logiciels de base de données. كاين les logiciels de base de données qui font l'édition. Donc شنو كنقصدوا ب l'édition؟ شفنا l'exemple ديال Access. Access يمكن لي ندخل نصاوب une table، نصاوب une requête، نصاوب un formulaire، donc اللي غنشوفو par la suite. و تيمكن لي ن programmer هاد la base de données، يعني كنخدم un langage de programmation qui est orienté base de données، يعني متخصص في les bases de données. بحال دابا هضرنا على les SQL، les SQL c'est un langage de programmation بحال الشكل ديال ال VB ولا par exemple les anciennes versions اللي خدمتو، par exemple Pascal، ça y est، c'est un langage de programmation. حتى les SQL c'est un langage de programmation ديال les bases de données، ça y est. Donc les SQL تيمكن له يخدم لي في l'Access، تيمكن له يخدم لي في Oracle. Donc déjà Oracle، actuellement Oracle c'est le système de gestion de base de données le plus puissant اللي كاين دابا، ça y est. لا في le nombre ديال les utilisateurs، ولا في le nombre ديال les enregistrements اللي يمكن له gérer، ولا في la vitesse ديالو، ولا في la sécurité ديالو، ولا بزاف ديال الحوايج. C'est bon؟ C'est clair jusqu'ici؟ Des questions؟ Pas de questions؟ Je continue. Donc, le système sur lequel on va travailler sur Microsoft Access. Donc, Microsoft Access est un logiciel de base de données relationnelle. شنو كنقصدوا ب les bases de données relationnelles؟ Donc, relationnel, عندي le terme relation. Ça veut dire qu'on peut avoir des relations entre les éléments de la base de données. Donc اللي باش يكون عندي مثلا بزاف les éléments اللي هما مفرقين، تيمكن لي ن créer des relations بيناتهم ويكون عندي les éléments قلال. تفهمنا؟ Donc on va voir ça pratiquement وغادي يبان لنا هادشي مزيان. Donc فاش كنهضروا على Microsoft Access، قلنا Microsoft Access c'est un logiciel de gestion de base de données ou bien un système de gestion de base de données. Donc Microsoft Access il est composé من واحد l'ensemble ديال les constituants. Donc اول حاجة اللي هي مهمة au niveau ديال Microsoft Access هي les tables. Donc فاش كنهضروا على une table، la table دايرة بحال un tableau، tableau عادي اللي غتصاوبوه في ال Word ولا في ال Excel. Tableau كديروا les colonnes، فيه les colonnes وفيه les lignes، ça y est. غنعتبروا ان les colonnes ديالو ولا la première ligne ديال les colonnes هي اللي غيكون فيها ce qu'on appelle les champs، ça y est. دابا la table elle est caractérisée par le premier élément اللي تيكون فيها هو le champ. شنو هو هاد le champ هذا؟ Par exemple هاد le champ هذا، نرجعوا l'exemple اللي عطينا قبيلة ديال le répertoire téléphonique. Le répertoire téléphonique غتلقاو فيه مثلا le numéro de classement 1 2 3 4 et cetera. غادي تلقاو le nom et le prénom، غتلقاو numéro de téléphone، غتلقاو l'email، غتلقاو ainsi de suite. Donc هاد les éléments اللي كنهضروا عليهم هادو ce sont les champs، يعني هذاك ال numéro، هذاك le nom، هذاك l'email، وهذاك هادوك ce sont les champs ديال la table. Ça y est. دابا هاد les champs هادو قبل ما نبداو نخدموا بهم اولا فاش كنبغيو نديرو لهم la configuration au niveau ديال la table، je dois définir le champ. شنو هي définir le champ؟ يعني هذاك le champ تنعرفو شنو غيكون. واش هاد le nom هذا اللي عندي مثلا في داك ال répertoire téléphonique واش غيكون texte، واش غيكون numérique، واش غيكون élément ديال الانترنت اللي هو مثلا اللي hypertexte، واش غيكون un fichier externe اللي هو objet OLE. شنو غادي يكون هاد l'élément هذا؟ صافي قبل ما نبدا نعمر نبدا نخدم به تيخصني نعرفو، تفهمنا؟ Donc الا عرفت هاد l'élément هذا فاش غنجي نخدم به غير خصني ندخل له داك l'élément اللي عرفت. مثلا جيت ال numéro التليفون قلت له numérique، فاش غنجي ندخل مثلا السمية راه ما قبلها ليش، لحقاش انا عطيتو داك numéro التليفون قلت له راه غيكون numérique. الا دخلت له مثلا في le nom texte غادي يقبل لي ce qui est alphabétique و ce qui est numérique، يعني غيقبل لي des caractères alphanumériques، تفهمنا؟ Donc هنايا je dois définir les éléments ديال les champs. وفاش كنهضروا على les éléments ديال les champs عندي plusieurs éléments. عندي texte اللي كيقبل لي ce qui est alphanumérique، عندي numérique اللي كيقبل لي غير les nombres، عندي numéro auto يعني كيبقى تيت incrémenta بوحدو. شنو هي l'incrémentation؟ يعني ديما كيزيد بواحد، تيكون 1 2 3 4 5، يعني un numéro qui est automatique. صحيح. عندي mémo، شنو قلنا على mémo؟ C'est quoi؟ Voilà, très bien. Donc c'est un élément اللي كيقبل داكشي اللي كيقبل texte غير au niveau de la taille ديال les caractères elle est supérieure l'élément texte. شنو عندنا اخر au niveau ديال les types de données؟ قلنا mémo. شنو عندنا اخر؟ Lien hypertexte. Donc lien hypertexte قلنا كيعطيني un accès ce qui est élément internet، un email ولا une adresse web ولا donc ça dépend. شنو عندنا اخر؟ Objet OLE. شنو قلنا على l'objet OLE؟ Voilà, très bien. Donc بالنسبة l'objet OLE c'est un élément externe à Access، يعني واحد le fichier اللي ما تابعش le logiciel Access وكنجيبوه من برا. مثلا غندير تصويره ولا شي حاجة، التصويره ما كايناش في l'Access، التصويره غندير لها la capture وغندير لها la liaison ديالها مع ديك la base de données. شنو هو l'élément الاخر اللي عندي؟ Date heure، يعني كيعطيني un élément qui est date ou bien qui est heure، غنسيزي la date ولا غنسيزي الساعة. شنو اخر عندي؟ Monétaire, l'élément monétaire. Donc il va déterminer un élément qui est monétaire, يعني c'est فلوس. Oui, quoi d'autre؟ Oui ou non, ça veut dire un élément logique. Donc فاش كناخذ l'élément oui ou non تيعطيكم واحد la case à cocher. هذيك la case à cocher الا كانت هاد la case cochée ça veut dire c'est oui، الا كانت la case décochée ça veut dire c'est non. صحيح. مثلا بغيت تصاوب واحد la base de données ولا واحد la table اللي je sais pas moi مثلا واش absent واش présent. صحيح. Donc كندير absent، الا درت absent كانت cochée راه داك السيد il est absent، الا كانت décochée راه il est présent. قلبتها مثلا درت présent في le champ، درت présent، الا كانت décochée راه حاضر، الا كانت cochée pardon الا كانت cochée راه حاضر، الا كانت décochée راه absent. C'est bon. شنو عندي اخر؟ Assistant liste de choix. Très bien. Donc بالنسبة l'assistant liste de choix قلنا une liste de choix c'est quoi؟ مثلا فاش هضرنا على situation familiale، situation familiale ولا situation matrimoniale، donc automatiquement تيكون عندي واحد le choix، واش célibataire، marié، divorcé، veuf. صحيح. Donc هنايا عندي واحد le choix، فاش تنكليكي على situation familiale تنكليكي تيعطيني. les 4 choix. Donc انا كنختار un choix كيتفاليدا. Donc هنا عندي une liste de choix. Donc la liste de choix انا اللي كندير لها la création au niveau ديال la table ديالي. C'est bon, c'est clair بالنسبة les champs. قلنا les champs وقلنا on doit définir هاد les champs هذا. دابا هاد les champs فاش كيكونوا définis وكنكمل la création ديال la table ديالي وكنسميها، automatiquement شنو غندير دابا؟ غنبدا ندخل les données ديالي. صاي غندخل مثلا السمية وندخل الكنية وندخل date de naissance، داك صداع الراس كامل اللي على حسب le cas اللي نتوما خدامين عليه. تفهمنا؟ Donc بالنسبة لهنايا automatiquement فاش كيكون عندي هاد les éléments كلشي واجد، كنبدا نسيزي les données. هادوك les données اللي غندخل on les appelle les enregistrements. يعني دوك السميات كاملين اللي غندخل 10 ولا 20 ولا 100 ولا 1000 ولا 10000 ولا، donc ça dépend على هذيك la base de données او هذيك la table شحال كتقبل ليا les enregistrements. Donc هادوك كيتسماو des enregistrements. C'est bon, c'est clair pour tout le monde? Des questions? Je continue. Donc قلنا بالنسبة لهاد le premier élément, c'est l'élément de base. يعني الا ما كانش عندي les tables ما غيمكن لي نخدم حتى بشي حاجة اخرى au niveau de la base de données. فهمنا؟ Donc le deuxième élément اللي كيجي من مور les tables, ce sont les requêtes. C'est quoi une requête? فاش كنقولوا faire une requête en français، فاش نقولوا faire une requête, c'est quoi ça veut dire? Faire quoi? Faire une demande. Ça y est. Donc c'est واحد الطلب، une requête. Je fais une requête, je fais une demande. دابا فاش كنهضروا على la requête au niveau ديال Microsoft Access، تنقولوا بالنسبة la requête، شنو هي la requête؟ La requête, c'est une recherche. Ça y est. علاش هاد la recherche؟ كندير واحد la recherche باش ندير واحد l'extraction، يعني غنجبد شي حاجة، غنقلب على شي حاجة. صحيح؟ Donc غنجبد شي حاجة منين؟ من واحد l'ensemble، من واحد المجموعة. صحيح؟ كي غندير نجبد هاد l'élément من المجموعة؟ Selon واحد le critère. صحيح؟ واحد الميزة، شي حاجة كيتميز بها. مثلا غنقول له في هاد la table اللي عندي غتجبد لي مثلا كاع الناس par exemple اللي je sais pas moi اللي عندهم مثلا البكالوريا. صحيح؟ مثلا niveau d'études بكالوريا. صافي دابا فاش غنعطي هاد le critère هذا غي afficher ليا في la requête ديالي كاع الناس اللي عندهم la بكالوريا اللي دخلت انا في هذيك la liste، يعني اللي دخلت انا درت لهم la saisie. مثلا عندي ناس مخلطين، عندي الناس اللي عندهم باك، الناس اللي عندهم niveau bac، الناس اللي عندهم DEUG، الناس اللي عندهم la licence، عندي les licences pro، عندي les masters، عندي les ingénieurs، عندي les docteurs، عندي كلشي عندي كاين تما في ديك la base de données. انا غندير l'extraction، بغيت ندير la recherche غير الناس اللي عندهم البكالوريا. صحيح؟ Donc automatiquement غادي يخرج ليا هو غير الناس اللي عندهم البكالوريا. Donc هادي c'est une requête. وبالنسبة les requêtes عندي بزاف د النواع ديال les requêtes. Donc on va les voir en détail par la suite au niveau pratique. C'est bon, c'est clair بالنسبة les requêtes؟ شي سؤال، شي حاجة ما واضحاش، شي حاجة ما بايناش نعاودوها؟ C'est bon, je passe. Pas de problème. C'est bon, je passe. Les tables, automatiquement في les tables. علاش؟ لحقاش قلنا au niveau ديال la recherche كدوز من la requête la table، و la table هي الاصل. يعني الا ما عنديش la table ما يمكن لي نخدم حتى شي حاجة. تفهمنا؟ Donc la table, c'est l'élément principal, elle est primordiale. Donc obligatoire, je dois avoir une table pour pouvoir utiliser les requêtes, les formulaires, les états. يعني داك الصداع الراس اللي غيجي من بعد كامل الا ما عنديش la table ما يمكنش تكون عندي la requête، ولا ما عنديش هادي ما يمكنش يكون عندي ال formulaire. لحقاش ال formulaire عاوتاني على كيتبازا اما على la table اما على la requête. حنا غندوزو له دابا النيس. C'est bon, je passe. Voilà. Donc دابا فاش كنهضروا au niveau ديال le troisième élément, c'est les formulaires. Donc c'est quoi un formulaire au niveau d'une base de données? Un formulaire, c'est une représentation graphique. Et شنو كنقصدوا بهاد la représentation graphique؟ Tout simplement, c'est une représentation بحال قلتي الزواق، مزوقه، décorative. ديالاش؟ ديال la table او لا ديال la requête. يعني فاش كنصاوب واحد le formulaire تتكون عندي مثلا واحد la page ولا واحد l'interface. نعطيكم مثال، مثلا la table عندي sous forme de tableau، فيه des colonnes وفيه des lignes. مثلا عندي في الطابلو ديالي كاين le nom، كاين ال prénom، date naissance، lieu de naissance، niveau d'études، ainsi de suite. صحيح، وعندي فين غنعمر les lignes، كنعمر في هاد la case ونعمر في هاد la case ونعمر في هاد la case. فاش كنجي ال formulaire ما تيكونش عندي بداك الشكل، تتكون عندي واحد l'interface، صحيح، فيها des boutons وفيها داك الشيء مزوق. كتلقى مثلا، je sais pas، مثلا une image الفوق ولا شي فوتو ديال شي en-tête ولا شي حاجه، وكتلقى مثلا nom وكاينه واحد la case حداها فين كنعمر le nom، prénom، واحد la case حداها، يعني كنعمر واحد بواحد. فاش كنعمر الاول وكنسالي كندير له enregistrer وتنقول له nouveau، تيعطيه لي عاود خاوي، وتنعاود نعمر الثاني، تنقول له enregistrer، nouveau، et ainsi de suite حتى كنكمل. تفهمنا؟ مثلا يقدر يكون عندي واحد le formulaire جمع لي جوج حوايج، فيه مثلا باش نزيد مثلا de nouveaux enregistrements، وفيه مثلا باش نقلب على واحد nouvel enregistrement. تفهمنا؟ مثلا فاش كنبغي نزيد un nouveau enregistrement تنقول له nouveau وتنكتب les informations، مثلا nom، prénom، date de naissance، lieu de naissance، وتندير له enregistrer. صحيح. فاش تنبغي نقلب على شي enregistrement، مثلا غنقلب انا على الناس، je sais pas هما اللي عندهم الباك ولا الناس اللي ساكنين في شي مدينة ولا شي حاجه، donc غنقول له نكليكي على bouton rechercher. دابا هذاك le bouton الاول ديال ajouter اللي كنكليكي عليه ولا nouveau، شنو كيدير؟ تيمشي تيعمر لي في la table، ياك؟ ولكن ال bouton الثاني اللي غنكليكي عليه ديال rechercher، مع من غيتعامل؟ واش مع la table ولا مع ال requête؟ يتعامل bien sûr مع la requête. علاش؟ لاحقاش la requête هي اللي كدير la recherche. منين كدير la recherche اولا فين كديرها؟ في la table. صحيح. donc لاحظتوا معايا ان la table هو l'élément clé. الا ما عنديش la table ما يمكنليش نخدم ال requête وما يمكنليش نخدم ال formulaire. donc دابا لاحظنا ان la table c'est une entité بوحده مهمه. La requête، elle est basée sur la table. صحيح. Le formulaire، il peut être basé sur la requête ou sur la table. او اللي يجمعوا منا بجوج في interface وحده. صحيح؟ C'est clair؟ شي حاجة ما بايناش؟ باش نكون كنخدمو في ال formulaire، داكشي اللي غادي نديرو لا نخرج ندخل direct ال tableau من ال formulaire. Oui، يمكن لي دابا الا درت un formulaire qui est basé sur la table، ça veut dire quoi؟ Ça veut dire ان les informations ديالو فاش كندير la saisie تيحطهم لي directement في la table. يعني supposons انا عمرت les informations في ال formulaire، درت nouveau، enregistrer، nouveau، enregistrer، وساليت وسديت داك ال formulaire. الا مشيت رجعت حتى la table وقلبت داكشي اللي زدت au niveau ديال ال formulaire غنلقاه كاين عندي في la table. تفهمنا؟ بحال قلنا، كيما قلت لكم في الاول، هذاك ال formulaire بحال قلتي الزواق مقاد متول مزيان، فيه هاد l'élément، فيه هاد l'élément، فيه واحد les photos، فيه l'en-tête، فيه، donc ça dépend. Donc au niveau pratique غنشوفوا هاد les éléments هادو كاملين. C'est bon؟ Des questions؟ On passe à l'élément suivant. Donc, on a les tables, on a les formulaires, on a les requêtes, pardon, on a les tables, on a les requêtes, on a les formulaires. Ça y est. دابا غندوزو le troisième élément اللي مهم. شنو هو؟ هما les états. شنو هما les états؟ Les états هي اي حاجة غتامبريما لي في l'imprimante تدوز على هاد les états هادو. يعني les états، c'est la version imprimable. صحيح. الا كان ال formulaire c'est la version graphique ديال la table اولا ديال la requête، l'état c'est la version imprimable ديال la table اولا ديال la requête. شنو كنقصدو بهذا الشيء هذا؟ دابا au niveau ديال هاد l'état هادي، supposons انا بغيت نصاوب واحد l'état اللي غتامبريمي لي كاع داكشي اللي كاين في les tables كامل. دابا la table مثلا فيها واحد 100 الناس مسجله، مثلا la liste ديال les étudiants. صحيح. دابا بالنسبة لهاد la liste les étudiants بغيت نامبريميها انا في ورقة، يمكن لي نامبريمي حتى من la table، غيعطي لي sous forme de tableau. ولكن فاش كنمشي انا l'état. تيمكن لي ن imprimer sous forme de tableau، او لا نحيد داك الطابلو وندير شي présentation على حسب داكشي اللي بغيت ندير انايا. مثلا غندير le nom وغيجيو les noms كاملين لتحت، ال prénom ما بغيتش نديرهم، صاي بغيت ندير انا مثلا date naissance غنستفهم لتحت. ما عجبتنيش هذيك التستيفه ديال شي تحت شي، غنجيبو مثلا هكا horizontalement. ولكن اللي نفهمو هنايا هو ان l'état c'est la version imprimable، يعني كنقاد داكشي اللي غيخرج لي في l'imprimante الورقة A4 مثلا. حتى فاش تنكون خدام انا مثلا، فاش كنكون تنخدم على l'état ديالي راه تيعطيني الشكل ديال الورقة A4، صحيح. وبالنسبة l'état فيها l'en-tête ديال l'état، فيها les éléments intérieurs، فيها les éléments كاملين اللي غنشوفو au niveau pratique. وكما قلت لكم l'état بحال ال formulaire، حتى هي كتبازا اما على la requête اما على la table. C'est bon؟ Voilà, donc دابا هنايا كاين des éléments اخرين اللي كاينين في la base de données في l'Access. Donc هذوك les éléments غنبغي نطلعوا عليهم، parce que les éléments دابا اللي مهمين اللي تيهموني هما اربعة ديال les éléments. Ça y est la table، la requête، ال formulaire، l'état. الا ضبطنا هاد les éléments هادو بربعه بهم تيمكن ن créer une application ب l'Access. Ça veut dire quoi une application؟ مثلا بغينا ندير la gestion، je sais pas moi، مثلا gestion d'une pharmacie. صحيح؟ Donc باش ندير la gestion d'une pharmacie يمكن لي نديرها غير ب l'Access، ما غنحتاجش لشي حاجة اخرى من غير l'Access. تيمكن لي ندير les interfaces، تيمكن لي ندير les calculs، تيمكن لي ندير je sais pas moi مثلا la gestion de stock، تيمكن لي ندير la gestion ديال la production ديال الفلوس اللي دخلات، الفلوس اللي خرجت، et cetera. تيمكن لي ندير la gestion ديال ال personnel. هادشي كله تيمكن لي نديرو ب Access. تفهمنا؟ وتيمكن لي نديرو Access ماشي غندير غير الطابلو بحال الشكل ديال l'Excel، tableau نبدا ندخل ونبدا نحسب et cetera. Non، غتكون عندي une interface graphique فيها les boutons، فيها les éléments كاملين. صحيح؟ يعني غندير l'ajout ديال مثلا ديال les produits، غندير مثلا suivi ديال les produits، غندير sais pas moi مثلا ال prix فاش غنبغي نبيع le produit، في الاخر غنشوف l'état de production، مثلا le produit شريتو بالثمن الفلاني وبعتو بالثمن الفلاني. صحيح؟ شحال كانت عندي في la production ديال النهار، يعني شحال ربحت انا في ذاك النهار. تفهمنا؟ مثلا عندي le produit في stock، شحال ما خصوش يهبط le produit في stock ديالي. مثلا واحد le produit كيتباع مزيان، يمكن لي نشوف حتى les statistiques ديالو، شنو هو الشهر اللي كيتباع. مثلا في الشتاء واش غنبيع les produits اللي هما je sais pas moi ديال الرواح، ديال الصدر، et cetera. صحيح؟ مثلا في الصيف كيتباعوا مثلا les produits ديال مثلا ديال الشمس، les ombres solaires، les écrans solaires، ainsi de suite. Donc هنايا تيمكن لي ندير le suivi، وتنولي كنعرف les produits شنو هما les produits اللي غيكونوا عندي في stock بزاف، وشنو هما les produits اللي غيكون عندي في stock moyen، شنو غيكون عندي stock bas. Donc هادشي كله on peut le faire avec Microsoft Access. صحيح؟ يعني ما غنحتاجش des compétences اكثر من هادشي هذا. Même l'analyse، au niveau ديال l'analyse اللي غندير بال Merise مثلا، ما نحتاجش نكون انا مثلا كنطير في ال Merise باش انني ن créer هادشي هذا. Il suffit باش يكون عندي un esprit d'analyse، un esprit logique. وفاش نبغي ندير مثلا واحد l'étude de cas، تيخصني ندير l'étude كاملة. يعني كنشوف مثلا بغيت ندير la gestion d'une pharmacie، OK ما كاينش المشكل. Donc شنو هما les éléments اللي تيكونوا في la pharmacie؟ كيكون ال produit، تيكون ال personnel، تيكون les ventes، تيكون ال fournisseur، تيكون les clients، et cetera. Donc كنعرف انا كاع les éléments اللي كنتعامل معاهم. Donc فاش نعرف les éléments اللي كنتعامل معاهم، كنشوف التعامل كي داير بيناتهم. مثلا ال fournisseur عنده علاقة مع ال produit، ال produit عنده علاقة مع ال client، ال produit عنده علاقة مع les ventes pardon. تفهمنا؟ Donc تندير هاد l'étude logique ديالي. وفاش ندير l'étude logique ديالي ديك الساعة كنبدا كنقول la table client شنو غيكون فيها، هادي وهادي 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 وهادي. La table produit شنو غيكون فيها، هادي وهادي وهادي وهادي، ainsi de suite. حتى كنقاد les éléments ديالي كاملين، وتنشوف مثلا code produit شنو غيكون، واش غيكون texte، واش غيكون numérique، واش غيكون monétaire، واش غيكون ainsi de suite. Donc الا درت l'étude de cas ديالي مزيانه، l'étude de cas راه كنديرها في شد ورقة وستيلو، ماشي كنجي نيشان وكنطيح على la machine وكنبقى نصاوب في l'Access. صحيح؟ الا درت هاد la méthode 20,000% غيكونوا عندي بزاف les erreurs، غننسى بزاف les cas، ainsi de suite. ولكن الا درت l'étude ديالي وبقيت بوريقه وستيلو خدام تنشوف les éléments اللي عندي، automatiquement تتبان لي l'erreur كنحيدها، نقصات شي حاجة، نقصاني شي حاجة كنزيدها. تفهمنا؟ Des questions؟ Voilà, je pense que tout est clair. Donc بالنسبة لهنايا هضرنا على les bases de données ولا هضرنا précisément على Microsoft Access وشفنا les éléments ديالو كاملين او لا les éléments اللي هما تيهموني بزاف، وخدينا une idée على Microsoft Access وعلى les systèmes de gestion de bases de données. وكما قلت لكم، بالنسبة actuellement le système de gestion de bases de données le plus puissant اللي كاين Oracle، ça y est، وتتخدم bien sûr ب la programmation au niveau de l'SQL، ça y est. Donc الا maîtrisيتو Microsoft Access و maîtrisيتو هاد les éléments، vous pouvez passer le niveau عاوتاني اللي فوق منه، le niveau supérieur، la programmation ديال les bases de données، ça y est. Donc الا بقى لنا الوقت غنشوفوا نهضروا شوية على l'SQL وعلى la méthode de programmation au niveau ديال l'SQL. Pas de questions؟ Ok.